अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तारामना ओक्चरी ngasi so nungairaba matamgi wari ama miyamgi damakta puduna lakjare wari asigi mamingna ahong banai bapunse wari asibu ibirakpana DN Khuman Milubi ingkhalakpagi haunabi koi balangba yamna pamsai adubu mama amadi mabungnadi madu pamjade adubu Milubidi matam leiba khibikta koi basi yamna pamjai Milubigi mama tonthoi mabu ingtapi aranba tawba khak yaramde aduga Milubigi mabung mangansu mingonda kaijade mabung machan ani do yamna nungsinana sulaimine machan Milubi bu seksina sena ba haibasi mangangi soifadraba thaudang oirami nongmagi namini ayuki matamni mama tonthoi ado ayuki chak loisinaba hobi hotnari Ibema tari banangbo pung kya tarabage amukta yengo Milubi su college nanaba dress up tarambani mama na hairi bado tabadagi phone adu lawthoklaga pung yenglami adogi matong mama gi manakta sanglei Imao pung budi yamna thengbo oidri ado ima nongmata sak singan na suloi loide nongmata so chak ingna charaga college pa phangdeba Ibema ihada tawrini ni he Ima sungan na thongningi bani hekta ngamde nabung tarabadi amuk ima da jairarani Ima aiso ima gi matenga mata pangba ngamde sum pukthana charaga gyan tana chatningbagi ne ima handak tha se loibaga mathang tha daidi angang ti sanse tokla sirana khalli bani adu oirabadi ima gi mateng pangba ngamgani yade ima na ngamna bo hotnagani pukning sonthaba yaba nate isa singna hayeng matik chaba amam oiraba matam du dane imana pendawri bani ko se chak thire cha those nabung di lehawdro lehawbani ma phone wari sana hobani oh phare ima kaurak lage chaba horo chan as karan dawkinu ko hoksing matang chadriba adui sarukpade mi hana oikise ado sansan dada chak charokhi ko ando damanga ngausinanu ko aiso damanga na haiba mikopta ngairaga leidoini ko ibungo mangan nangbo tadrabo nasan college thinba thengkhrani ne chak charu launi nangbo chan imana kauri thamagi ko ando love you asamna phone thamlaba matung mangan chak chaba chaksangda changki Chak toklaba matung mangana Milubi bu college ta thinbirami Bema horin de natom ta halakpa haigadro ibung se thaba macha taw leireba tacho ai hairoi ko yara ai sini okpala o ai ke ta dongai rongani ko lapte yaroi hoi isan gi ningai sidiba nannam maphau adumai tawde khangde lakte yaroi ko tacho ai class sangage Milubi changkrabada mangan gari mamai leiduna college tagi thoklei aduga mangan ga khangnariba ichanbo unaba lakli isan so mangala e khanglabada ingkhol dagi insang mana masing khara hektuna puthori mangan so isan hoigi lekai gi lampakta gari adu khamduna isan bu thorak pangairami tanja adada isan so lampakta thoklei mangan gi manak yorabada kauzari da mangan ai ngai bada waramani ne nungsa maraksida wade dai chan ai dina nang bu hek uraba awabaga amatta fawde ado kainu nan khaidi ai lai haibada fat tholakpani ngasi di tholaktena kaigino ba to si ubrada mangan si se heklingai dane thengiba kaigi hekliba hektrasu yabaduda pisaning be hekliba yam nungai tragana langthokhora ado da mangan Milubi do lesabi phara phau kiriba kiri pikta pikliwa angangumna adoi chan nangse kaigino khangde nongmagi udraba leiba ngamde hoi yare khange aiso ado da mangan ai changage ima do masa sukhara nungaite ado da mangan atopada wakhalam phangkhalanu ko
ai nang na haiba matam da khutsa thek tu nangai dini ko hoi phare chango ado horen phone tor pa kaunu ko ima da masa phatta phatradi pau hekta hairo ko hoi haire ke damanga adu di changagi ko asumna isan changkrambada mangan so nokfe tawna gari adu ka khatuna milubi ki college talaktuna machan bongai duna leijai ngai haki matung milubi so class loiraduna mapanda thogli matam maduda milubi ga luna tinaba mamanaba mamingna thanil amadi milubi yamna luna thamoi masak khangna loinaba marupni milubi amadi thanin tholakpa ubada mangana khanjai aigi zanga thomina livan pa sibu ijan ga khangna bam saklane asomna khanduna leiringai milubi amadi thanin so mangangi manak yoraklami thanen khoita songni khangnawo taso aigi marupne mamingna thanin kawani taso taso ai milubi gi marupne milubi ga iga department pule aduda sum lairki maram sutanarambani kaide thamoi bu sengnarabadi akhoi so noi matam se kalakpa nate ado thanen aina haigadabadi noi su isan so nahi tamlibani serana bu khan khan ba yaroi ko phare ado akhoi so halage ko asum numangan machan bapu duna halei tha kharagi matongni college ki exam ayani thanen milubi da call tori hello milubi exam su kuidre ado lai kyam parge thanel khara pare ado osamana hoida horeng hak chatmina rurase nang sangade ekhoi dang hak lao taso go chato waso masangam da laireba exam aya sida na laikre he adu yera hoi lake ado aidi gari su laite sakang jani ko lagdoise hoi yaye aini hek tong ba haiduni hoi yari se ai lagna ba tawrge loshilamo thanin amadi melobi laikai amani dani lapnari base thanin so magi cycle ado thawdori aduga melobi hoida changai melobi so thonganda thanin bongai duna leirami thanin lakpa ubada melobi thamoi nungda nokjei melobi ai ngai bada warbo ai so nadi thorpone thanin nangna cycle aso amna chopi se kai hino ba wabudi wadeda ado gari oiradi khara thuna yaudobane ado thengkhrani ozagi da chalase asumna cycle aduda milubi tonglaga thanil makhoi ani ozagi da laklami ngahaki matong oza manau gi yum yorami oza manau so sangoida lairik ama paduna leiri milubi na oza haina kawba dabadagi oza manau na asumna hairi oh noila edna aduni dana thawa yawba haibase satra oiringai adumna pukning changbase ozadi pukning thogalibani adu milubi nangi question answer do sida leirise phasana honaroko hoy oza yamna nungai jare adudi amu hanjarage oza asi hayam lava matong amuk hanminari lakpagi lambida milubina thaninda asumna hairi hango kai hange aino asu koina loinarak pasidabo nangoda ina sawbo khrabane hayo kai hangningi no adubura nangi khangna baga leibra he kai diwano as adu wado harganu ko ai hina deba ado milubi nangi di khangna ba leirba aina hana hangbane aduna nang hana kumo milubi ai di lairabane ai muk lairababu kana leiramgane isagi jana ba phawba leitraba matam sida nupi ko hebagi wakhanga changdeda lairik bu honagadra yungi bu khangadra yare nangi di lairaba haibase hekto tapi wangang khudingi ado thanen ai gi se leiteda ado ngasidi ai nangonda kaina mapige ko hoi ado milubi noita saudo magi thabak to potharabo yumda dum leido matam watpagi ne yumda leido ado hayeng college kharangana lauko asumna wari saraga lakpana milubi gi yum yoraklami thanendi changak patali haibadagi thonganda ngahak leirami milubi su imung changluraga diary ama puthori aduga thaninda pirami thanen se
Sise manganganuko. Fazana thamjiluko. Ando aise changage. Nangsu halloko. Thanin so hoi haiduna jatki. Mitlubi su Thanin bo ngihak yenglamdaga mayumda changli. Asumna Thanin mitlubi thamoi masak khangnana saunada luna loinajai. Matam kharagi matong college exam horami. Exam adudasu mitlubi amadi Thaninna mayamdagi makok mathang tarami. Nongma mangana Thanin bo mayumda kauduna mitlubiga Thaninga chakchara ahauba mapijarami. Asumna college off oiringai mitlubi amadi Thanin mafam kaya koirami. Fazaba mafam kaya da famduna thamoigi pakhong chenari. Andabu mioiba ekhogi khongsat asi chatliba lambiduna aroiba natte hainabagum matamna purakpa ahongba mahakna nakna luna tinajaba Thanin amadi mitlubi magi thabakna maram oiraga lapnarami. Amaromda isan amadi manganso yumba lambida amata oina khongdarami. Matamasi mitlubi private company amada manager gi fam pairami. Aduga Thanindi lairik hairabaso sel leitaba maramna yum sabagi thabakta oina thabak surami. Thanin yum sabagi thabak chatna thabak amatanarami. Thabak adudi oikhide. Asumna thabak kaya tanajai. Adubu amata mai paklamde. Maram aduna yum sabagi thabak asida adumak thabak suba tarami. Ngaktra isor mahakse. Lairaba macha kaya lairik hairabasu sijinnaba yadaba patla pumlaba isingum kanafam khangdana lairi. Thanin ninghanaba laita thabak adubu thawa yauna sujai. Nongma Thanin thabak suraga halakpada mitlubiga lambida thengnarami. Thanin kaida chaloino? Mitlubi ai thaba ma chalubani. Ado nangdi office dagi halai oramnine. Hoi. Ado nangdi yam nungai kramale. Ai ga sa ningsing birakhidre. Phone su tawrakhidre. Ai bu kawrabo. Ai di nangbu kawbo sungamde. Thabak na yadabagini. Thanin mitlubi gi wahai ado taraga thamoi ado khara nungai ba phausei. Ado Thanin hayengdi office aloi koirusiko. Nang hayeng sangdena haibiyaroi ko. Ado thengkre. Ayumda halagi ko. Bye bye. Asumna mitlubi chatkrabada Thanin so mayumda changlei. Thanin mayum yaurabada wakhal ama khanjai. Kaino ngasidi yamna thajadana mitlubiga thengnarisibo. Aisa kayada ikai khrabano ngasise. Adabo mitlubi nang ai college da sakhang nakiba mikuptudagi Thanin gilaira thamoisida nang budi kana khanganda lapchakibaniko. Nangi chamna phajaraba maithongdugi mapudi ai oiba ngamlaroiko. Phare hayengse ai thabak lepake. Ngasi fawba thabak phani yamna leirabasu ai nangna haibadi yakibane. Yasu yakini. Mathangi nameni ayuki sak toklaba matong dress loisilami. Pumna makloirabada mama bu kausari. Ima tabro ima. Ima kai lige. Mama sultana duna machagi manakta sangli. Ima gi Thanin kai tawrage. Kadai de satawri bano thabak chalaroidro. Ima ngasidi thabak chalaroi. Mitlubiga thabak amata chaloge. Mama so mitlubiga Thaninga luna tinajaba asi khanglibani. Maram aduna hoi haina yarami. Mitlubi so dress nana setladuna magi car red color do thodori. Thanin so thonga nangai duna lairibado mitlubina urami. Mada ubada mitlubido asumna khanjai. Thanin sa nupada nupaniko. Nongmata haina khiba wangak tabadaude. Sel paisadraso ina khundrabaso magi thamoi magi firipte inak yamna khuliko. Thanin ai nangbu nungsi. Andobo thamoi dala chabase natana chinba lana haijabade ai ngamdre. Asi khana tharakpana
Thaningi manak yorami. Thanin, maningi thongdo hangduna changge tawbada mitlubina asumna hairi. Thanin, kaino, mangda lao. Wari saraga saseba. Thanin, mamangda amuk laktuna famdei. Asumna ngihak tharuklaba matungda achikpa mafam amada gari adu khamlami. Aduga Thaninda asumna hairi. Thanil, singju jase. Aina singju khara lerakpani. Bora su yauri. Se, sida famo. Ai singju se tolake. Ahoy. Ando, milubi. Ai sum ikaire. Matam pumbada college life dagi horaga nangna da pije. Aina di nangonda nomatu su pija kide. Milubi. Lairaba haibase toliko. Kaluraga ai hingning ba pautri. As Thanin nang sidiba. Adumaina tum khaladi yarai. Adai sarukpudi ne wakhalda chawtho. Ai lei sidi. Ayo. Ayo ma. Ngari maruna thenkre. Ha, kaida thelino. Phasana metlu yadro naramani. Aina rosiba. Yam nae chik lawe. Pirona kuto. Ai marudu satoke. Thanil could be the ne as yam nai haba. Thani na mitlubi could be anuda yuduna leriba ngari marudu ubadagi lokthok pirami. Ando Thanil could be say e thokpa se chaba nungayare. Inbiro tanbra. Thanin masanda ikaiba phaujai. Adobo inbada tarami. Asumna Thanin na singju ando mitlubi da inbirami. Aduwa Thanin susarami. Singju sana mitlubina Thaninda asumna hairi. Thanil, ando kaino mahagi ko. Aina nangwanda Thanin kau basa. Nungai deba. Aduna da chomba daton. Karamba kau haino. Haide yari ko. Mitlubi nang sidiba. Angang daw na asiba wani na. Thanin na dum kau rasu yaba sida. Ando nangna saudi already hairake. Taton kau. Kau ke. Ando tato. Nang napi ko ining bapokdro. Napi ko ay basu ude. Ando ay nanong mapiki ba dahil do. Taton gipun sida. Kangam dapat taudo. Pukning nuksiba matang. Adugam ba do. Isilo haibagi piba ni ko. Kemta idrabo. Milubi. Ay di kau tukluri. Ahoy, isinge. Ado mitlubi. Aina inbasi wa haw bro. Hawi. Ku hawa ma. Ado taton. Ay su taton da wa ama haidawlay. Ko na hairake. Ay ngonda bo haiba yadro hose. Ko na nadraso. Ado pare. Hanaba dawrsi. Madam se thinkrani ba. Yadri. Bazar sa luki se. Lao. Ado yum halase ba. Asumna mafam madudagi makhoi ani tholei. Aduga bazar changduna nga khara leirami. Adugi matung mafam kharda su koirami. Numit taramdai matamda mayumda halaki. Mayum yorabada mitlubi phamungda hipthaduna asumna khanjai. Aise kaigino. Tatonbo adum ningsingli basa. Ngasaigi mana inbirakpa singjuduna thamoisa amuk hen leitandre. Ngari maru nahang na China mapira baso thamoy ki maridi naksinhan bireko. Taton, I love you. I really love you. You are my everything. Love you, Taton. Ngasi fao, Taton, nang nataba nupa amata pamte. Aina college hek kawa mi kuptagi. Taton nataba kana amata khankidri. Aigi awan nungai khongsa sida. Taton, nahakta na sarup yabirakpani. Ai ngasi so Taton bu kaudri. Nakal amaromda Thanin so diary ando chena ama phaktoklaga sumna ijari. Milubi, ngasigi numitsa aigi oinadi thamoigi ahanba nungsi lamaida. Thamoigi nungsigi mayengna irage ko. Aigi thamoigi lairembe. Napa oirabaso nahaki nafamdadi
thongna pumba mangkhre nafamda haige khanba wahaido diary asida oina isinjarake asumna iraba matong thaninna milubida call tawrei milube chak charabo kaidaramino hojikbo tato ngaside konga tawre yam thajade ko thajadaba ngaktane tato na tawrise chakpudi chadriye chaningdrena ngasai tato na invirakpa singjudo aduna pukse thale ado tato ai hayengdi office ngana kumakani koirusiko milube hayengdi ai thabak chatoine ado nangna hairabanina ai yarake tato thabak haise kari thabak no yamna lobro chataba sunga yandabro imana bagidanida chatrasu yai ado milube ai sinangonda kainam haining bane hayeng se hairage ai thabak chalar tato ai su kainam ba haidau lai ado tato ima change thamage ko good night adamna waring hak saraba matungda tamnaki mathangi numeni thanen wakhal nungaina mamon ga noksai aduga diary ando pairaga chena ama amuk phaklaba matungda asumna irami ngasigi namisa milube na ki nafamda thamoi ki aseng manungsi basa phongdok lage ko chahi kaya nang bukana khanganda thamon bela charubagi mahida ngasi phangjage ko asumna iraba matong diary ando milubida amuk pige khanna beg macha amada haplami adogi matong iruzaraga chak charami chak charingai mamana thanenda asumna hairi imagi thanen kadaida chatawri bano ngarang su thabak chatti ngasi su chaloi dawri bro ima ngasi su thabak tu chalaroi thabak mata chaluge tawbani hayeng dai phajana chalage ado thanen thabak tu chalabasu namit leiringai da halo ima potha pham khangdi ngarang do khara thengkre ngasi de ngan halake namaudo ningayam kale adoine ba soibane ima as hai ima loine khangi ko isana kari tawri kari chari haibase ima loine khangi bani adabu isana phattaba tawbadi natabani nane ima nasu kanna haidabani phare chak to puk thanna charo ima de hogalage asi hairam laga mama hogatki thanin so khara charaga hogatlami khut adu tai thoklingai thanangi call da ring ama lakhi ka da changaktuna phone ando ta paikhalaga kanano yengjei matamadu da milubi oirami milubi nang tholabo aidi hojikta chak tokpada ngairi thogle aidi noi thongan da leire adu ta don ima leiba natro lei o adu de phone thamage asi hairga phone ado kaklami mitlobi gari thong ado hangdoklaga thanangi yumda changlei matamadu da thanangi mama so mangol da chak tokpagi ngehak phomduna leirami ima chak charabo ibema la iro chare keima then charage ima ado ima ngasidi ima na pamba ma hairo nasa leijarake ibema ima gidi yaranida kishu saning ba pokte isana pijaning lagana isana apamba ama hekta lero ado ima thabak awaba suganu ko awat apa lerabaso aingonda haibiro mitokumna khanbiganu ko ima milube nangde ta phawjilena as ikahe yumda siga tato yam taning de ko la othenge ba asi hairaga makhut ado ta payaga chingi ima thoki asumna gari manung da heka khatpaga thanenna asumna haire milobe kayo to idubo as ima gi mangda to ido ai diwa pe laisine taton yare ko tumina tongo ngasine khoidau saroktana nayumdagi handabi nayumda changa leni ko ho leibiro aduna farani asi hairga ani do nokmine ado mitlobe ngasi de nangna pirak padari do
nangonda amu khusinage na puropani ado chena do yame nangi so khare iro dari do to sida lere taton dari sida idi iko kari gamba iram draba ai phate hainu ko hoi irabani horen paroba ado ngasidi lapna chalagumse hoi chalagumse ado taton ai ngasidi ne yamna nungai ngo aina nungsi jaba khanjaba misakto ngasidi masak yamna phajana ga thogle aduda hurubadagi ne ai ngawri thamoise thanen wangangda sukthaduna leiri thanen ge matongdo ubada milubi thamoida nokjari ngahaki matong ngarangi singju safonggi lamhangdo yawraklami mafam aduda famduna amuk wari sari tado ngasidi ai thamoida lotuna thamlakba wa ama haiduni ko ado taton so aingoda wa haini haibada aduna taton na hana hairo aduga ayamu hairakeba hoi haige aiso haige khana lakli bane ado mi lobe sauna risigo saurina wasakna se hoi ai sauroi heba taton na haibada aina sauraba ai punsi se nungai ba phang mi lobi wa makha ta jingai machin adobo haino haina mesin birami matamaduda mi lobi na thanal ge makut khudangda tapna pairaga saji misna aniduna thanan ge maithongda nuksina yenglei sorry taton I love you wa haida tabada thanin haraubaga ngakbagana masa ado ipa pakhatbagom ikak tawduna kumpham khangdale taton asengbagine aibo tawngambini khanbiganu ko aigi se khanba yaba khallagani hairise aigi punsida achauba thawna pikhibade taton na khaktane milobe aiso nangbu nungsi aina nahakbo karamba matamdagi lachakhiba haibado nahak soidana khanglakhini haidokpa ngamdabana thamoyase wana chakna namikiani lelakhibani mitlobe tanja aduda nisada laichuba nupa moi ahumsu makhoi anigi manakta changlei aduga maronga do ifai fai khai asumna hairami noini di sidaga doriba chikpa mafam sida romance ka tawnairo ha nufizidi masak pa fajagrada ikoi ahumgi bu oiningkrada oi na thoi henglade ayaw basal singdo piro ikoi suliam na hankige piro ne thanel makhoi ahumgi maongdo hainadabana fu hawali aduga asumna hairi kaino noi bangawrbo nisa tathage sasilaga mingona selpiro haidubo noibu namaiga pandrabo yang kalline hero niko oi film da wari da bu hero se kannoge wani kaba real da dina joker tar tongni da piro ni ikoi su hallage ne kaino ngasai degi tangi na tabani noi gi do sichiro noi gi sel ton broi khoida milobina khara saurupna hairakpani matamaduda nupa anina thanenbo makhauri metuna pharami aduga lehoriba nupa aduna milobibo masam paiduna oi nupina duksi trigagina nupina khoise khoigi asi hairga wa makha tadana karyamnaba mino amanoglei helam sanai da basa nangomna so asi hairga nupa dugi mamaida tin sisili maduda sauraba nupaduna milobi bulagdana inbada garida makuk adu yaisanbadagi wakhal mangduna tarami thanel madobu ubada pangal pumba phudoklaga milobi bu kongkhaningki adaba nupa ani oikhibana pangal thokpa ngamjaramde milobi gi phibam ubada nupa ahumdo yamna pakhatlami milobi gi mawong ubada milobi sire haina moi ahumna khalami maram aduna nupa amagi phurit sagaiduna thanin bu phaduna manak nakpada leiba chingamada laklami asumna mikup khara housing khrabada namisu tarakle nami tara phawbada milubi amadi thanin halaktaba asida yumgi miyoising wakhal wanarami
Imagi Mangan, Nasando, Hausi Power Lakti, Nang Bufondo Amuta Hibane. Ima, I should already bane. Pon Supai de Kadarobano County. Police the Poppy Habrima. Mangan, Pikirosi, Nasando, Gentong Boy Rambasuye. Aduna, Mama Naba Mama Nabi Singda, Pau Hana Paukisi, Gentong Boy Rambasuye. Ima, Gentong Boy Rabasu, Pon me am Toribasi, Pakat Payadana. Manamagi number de Sutorabani, Pakati. Wakalse, Potapum Kangdima. Ama boiro, Hayang Power Yanglesi. Nasando, pick the big liver, Wakali Yaudaba Anganati. Asumna, Mama Macha, Mamo, Warisari. Nakan Amaromda, Patavanapa, Humdana, Tanenbo, Ukongamada, Makong Makot, Mamit Pusili, Aduga Asumna Hari. Hoi. Howsitino Queen of Highway Yadabagi, our Daridana. Howsiti, Nangi Sagan will around the soup. Lamhang the Horedana. And the winning so queer. Matak the tin beer dumney. Nung, hing the Tadopiate. Nasia Hindi, I quite a jing as the legacy. Nongan baga, nang sutin beer gigo. Asum the career not a lady, Madame Masi, a hingy Madame Oyak Lavani. Nakana Marumda, Milubi Masado, Wakantari, Makoga de so, Ikaracholami. Masado to ring Loitoraga, Tapna Hogale. Tanja da, Mabung Mangangi Kolaki. Pon lak Bandu the Milubi, Toki Bapumba, Nixing Laki. Ponado Pakali, Anduga, Awaba China Kangukima Onda, Mabung Bokoje. Hello, that's all. Ibungi Bima, Hayo, Nankai delege, Hayo. Kari Torogiba. Ima! Ho Ima! Ibima phone by day. Milubi, Nankai Delegayo. That's all. No, ma. That's the only pubi Kibalampa at Obodo. Adutale. That's an Awabatari. That's all. To turn luck be you. Ibun Gibima. That's all lucky. Kashukangano. That's all she Asi Hiraga Fona do the Hamdabi Piri, Mangana Magi Kargi saw the low Tolaga, Isenga Moyani, Mitlubina Hiriba, Mafam do Tamna, Gari Totuna Jetki. Amarumda, Tanangi Mamadi, Maja Halak Dabana, Hausik Pau, Tumtabayada, Mangolgi Yumbi Makonga Duda, Ngataduna, Majabu Halak Bangaiduna lady. Imagi Tanin Isabu Halak Hiroidro. Asuk Ting Lapau, Isana Halak Dabase. Ima wine he, Imagi Bungo. Yum inkon ko liba lining tausana mahi. Isagi mapamda. Awawa todo tahan biganuko. Isado, Mama Aigiti Pumnambagni. Asi Hiraga, Mabit Anidagi, Mapisho Sintaragli. Machawi Bakanana, Mayumda, Ahing Halaktaba Haibasi. Mama I be Kayagi Mapam Dadi, China Makal Amani, Potafam, Nungai Pum Kangzedi. Amarumda, Manganga, Maginopiga Lak Libado, Mitlubina Hiriba, Mafamadu Yoruklami. Matamaduda, Gari Ado, Mama I lay duna Gari Kamba Ubra Haina, Garigi Manganduna, Magai Kuding, Captain Yingli. Matamaduda, Machandapina Toba Gari Ado, Lapag Adugi Mazi Amada, Kamduna Labor Urami. Kudakta, Mafam adu the Tauzili. Aduga Machanbu Konkatpirami. Ibima, Ihungla, say, Nankashutori, Nanamasi say, Tara, Milubisa Masa Ingmana Sulore, Nang Iliba Piduna, Masasam the Insun Bio. Asi Haiduna, P. Insan Birami. Adugi Matong, Gari Manung the Pusinduna, Milubibo, Nihapotali. Mangana Moile Gagi, Nopakara Amukorami. Nupasing adu Solaklami. Aduga mafam do Tatuk Laga, Mayum Tamna Halaki. Mayum Yorambada, Milubi, Kanakapa Horaki. Taton Di, Taton. Ibungi Bema, say, Nato Tomino Pothouse. Ado, Kokano, Ibung Waiki. Kanano Amuka. Ibungi Bema, say, Nato Tomino Pothouse. Kapkano,
Ado ibung wa haike. Kanano taton haibasina. Aduga karamna thodok adu thokibano. Ibung da seng hayo. Ibung na hingli base isen gine. Daso. Aiga khangna bane. Thanin done. Thanil ai khoi ani. Ngasi mafam aduda koi ba chalu bane. Matam aduda may fatan pa ahom duna. Ai khoi dagi sel piyo hairaki. Matam aduda ning ay sang danarak padagi. Ay naso khara chayure. Moigi usitabo wangang duda. Matam aduda ay bulak na ilag padagi. Gari da koksi aysan ki. Matam aduda ay wakan mangre. Aduga tanin bo na makoy na pakiba. Natraga asi hairaga makata awangam dana kapchay. Ibung gibema se kapkano. Ibung nong hek ngan baga phangna bathi gani. Ado thaningi mamadi pausi taram khiroi. Karam tongni. Imagi mangan hayeng nongalaga kari na phaba kari tawba haibado tanarasi. Anduga police tasu thodo asigi marol ase tamlasi. Asi haina duna makhoi pumba nongan mangai naki. Mitlubidi milu anigi pirang sinthaganu haibayada. Ahing ado pirang lagda kairaba thamoi do pothajari. Mathangi nomene angan ba ayukta thanangi mama ado milubi hoida lai. Thanangi mama na milubi bo kauri. Matam aduda mangangi mama na kausinduna thokiba pumba tamlami. Inaw kaisano sathi gano. Isa no pasu police ta satkri. Thanangi mama de paw ado tabada kapsaba natana kaisu thauna leijade. Thanangi mama na kapataraga mitlobi magi kadagi senthoraktuna ima haina konduna kapchai. Thanangi mama su mitlobi bu konduna kapchai. Aduga asumna hairi. Ima ki mitlobi ai khoi thanin do awa phamna tare. Isa bu kanana kan bigani. Mitlobi to phong khangjade. Ahing su tumdana kapkhibana makok tu su sokhibaga kapman badagi mitlobi do wantharaki. Mayam changduna mitlubi bulai kanari. Nakana madana thaninna fataba ahumduda asumna hairi. Aigi puliba singche thado. Adu pangdaba. Nupana bo ngamlabadi lambana se. Nakut chali haiduna adum no sitabadi thui pangdaba. Asi hairaga matin sesali. Nupa ahumduna thanin bo amok taptaba makai fubirami. Thanin haujikti hingli habita mangaire. Asi baga chapmanare. Sor aduso thabet honjai. Ida nupa ase asumna thamana afaboirai. Ching matol asidagi loknung da hundakrasi. Kana amatuna su mabu thiba phangaroi. Sa kayagi machinjaw ekrasalo. Hoi da adumna tawrasi. Asi haina duna thanenbo makhoi ahumna ching maton phau pukhalei. Adogi matung thanenbo loksap mamada hundaki. Thanen masa ando ayo haiba phangamda asi bagom wakal mangduna loknung de indaki. Ida haujik de khoi mafam se thadolasi. Kana gumana khangkhrabadi ekhoi hingni thajade. Hoi da ekhoi yum halasi. Amaramda thanen laina chanba haigadra. Ura amada mahaki purituna lokshan khibadagi loknung manungdadi tarakhidre. Nakan namadana police ta pau piraba matung lampang adogi akoiba mafam kayanda thanin bokoi thirami adubu phangkhide. Policing daso thiba lepte. Sandhya matam oirakpada chingada da leiba kaujeng haro tin kang kayana khongba horakli. Thanin adumak asibagum yataduna leiri. Amaramdana thanangi mama ado kaptuna talaikre. Mama masa khak leijaba asida awaba amuk pibirari. Namitarabada thanangi mama ado mayumda chatlage hairami. Matam aduda mangangi mama na asumna hairami. Inaw, ekhoida adum leirasi.
isa thanangi chap chaba ama khangdriba phawba adabu yaramde maram aduna thinbada tarami matang aduda mitlubi tholaktuna asumna mama amade mabungda hairami ima tasau inama aiso ima ga chatkrake aigi haktakta tato na awaba tabane aduna ima tasau ai ima ga oina layurake ai haba bibiyo ima mama so mabung so machagi apamba duda yeluraso kana re khangmana adamna thanangi mama ga loinana milubi thanangi yumda laklami amarumda chinga duda lau uba chingmi matai manau amasu numit tarakpa duda mayumda halaklami thaninna urada panduna lairibado khonglambi amagi manaktani chingmi matai manau adusu haiba khonglambi aduda ngahak asum laklaba matung thanin bu urami matam aduda nupaduna magi nupi duda asumna hairakhi nupi tu asida nupa amata duna leibani masibu asiba mirane natraga nisa saba mi oigadra nupa kari no haibado sorry yawbra yengune nisa saba oirasu ama bo oirasu awa bataba mi gi mateng pangbase ko isona borpi dawribane asi haidana thanangi manakta changlaktuna sor holibra haina yengi nupi sor khadi yawini masa sisu ingpana loirene min hatnaba honaramba sumalini magise ado nupi se thangsi payo ai nupa se porga puraklage anuga yumda hidak thaduna thawai hingbra yengsi asi haina duna thaninbo chingmi matai manauduna mayumda purei asumna mayum yaurabada chingmi nupa duna machanupi bu kauri ipa gi lucy nang bu kadai de leike thola one mapanda lucy so chak thonglambani mapana ko batabadagi tholi ipa kari gi thengbra ai di tom ta leibase yamna kiye ipa gi lucy tu nupa se ai khoi gi lo chat balambi ta ta tuna leramba nupa se tami shu male kana kumba phattaba mina hat ke na tawba su male ado lucy ising du khara salo ipa na nupa se gi thawai se ko kan pa ngamra yenge adudi ipa ai ising lumpi ke asi harga lucy ising lumlami lucy gi mapana thanenbo phi athaba tharaga phi aduda phasana hi phalami ngahaki matung kon amada ising asabaga phi angauba momon lauba amaga puthoraktuna mapada pirami ipa sita leire oh phare ado ipa gi lucy mai phuda mai ta na chobado khara haptuna ne mai chakhalo napa siki manakta thamsi masa sisu yamna ingkre lucy thokrabada lucy gi mapa mama anina thaningi masada tairiba I mayam amade asopa mafam adobo chamthokpiri adobo thanindi hojik phawba wakhal laktri asumna namit asi chingmi matai manau amade masanupina thaningi seba phajana tawduna thambiri mathangi namit mitlubi ayuk ado nganna hagwatuna iru sengna lurami adugi matung phi asengba setuna korau hanba khurumjai korau hanba ipa ibungo tolabi na chabu nungsibiyu ko tatonbo imangda amukta dile phanbiyu ko asi haina korau hanba ipa bu khurumjai adugi matung imungda changlei ima se wakhal wagano namangna thase taton soidana lakini ngasi phau isada thajadaba mikup yaudri soidana halakini ye ima ado ima ai yumdang hak chaluge kuire namau halakpaga namau na chak thongdoine ima pothabi ramuko kaino ma kauduna lehore ima gi bema chaluro ima bu halakpa ngairamge asi hairam laba matong milobi gari thodokuna mayumda chalami aduga magi ka da changduna diary adu lorami imagi milobi isabo kari amuk tawrabage amuk chatawri bro ima ai bot ama logula ambane handoine chaksu thongaudri
Ado ima, nasa yumda leite haina awabadi khanganu ko. Taton gi ima do, matom do nungaite, adugini. Ahi thawai haksang di, taton do sinakrabane. Nachabo, lamhen bini khanbiganu ko ima. Wahai khara si hairam laga, mitlubi thanan gi mayumda amuhan khirami. Mayum yauramada chak thongduna chaminarami. Adugi matong mitlubi Thani na tumlamba kada changlaktuna phamungduda phamde aduga dairi ado chena ama hangdoklami matam aduda mitlubi ningamdaba ama phawrami chena amaga amuk phaktoktuna yengloi matam aduda na heli mitlubi gi thamoi kaikhiba dairi adubu mathanungda chena konduna taton haina kauduna makhol thoktana kapchai asumna Numit kharani gi matongni Thanen anaba kharadi pharami Adubu miphatta ahumduna tamthina phukhiba amadi makokta yeisankhiba asina maram oiraga Thanen hawkhiba thawdok khara ningsingba ngamjade Lucy ayuki sak thongba loirabada Thanen gi manakta sanglei Ibong hagat khre nasa sa hojati yamna fagatle Ado ibong chakla amra chakti loiduna leibane Ando ibungi mingse kriming cobra Isan Aigi ming di khang di Ado ay chakam lame Chak biyo chak chagi jan Lucy mathamoy nungda asumna khanjay Kri nuparane Maming su khang taba Magi se kri oibra Koksi yan taba malida Asumna khanjay Adogi matong chaksangda changlaklaga Lucy bukham mamada chak haptuna thaninda pirami Thanin susang pukham adu tap lauraga hauna chasai Thanin na hauna chaba uraga Lucy thamoy adu penjai Tanja aduda Lucy gi mama mapaso laudagi halei Ipa gi bema O Lucy Tabro tholo ni mapanda Ha wakre jingka basidi Ipa kri haibra Ipa gi Lucy she mangra je phajana cham thoklo aduga futlo chasi Adona pungdi chak pija khabra Ipa ibung do chak chakre Ando ipa ibung da aina ming hangbane Ando ming khangde haini Ase krigire ipa Ipa gi Lucy Napa do makok khari yadaba oigani Makok da sokpaduna wakhal mangba oigani Ado kari shuwa gano Ipa gi marup doctor ama leibani Mangonda hairaga layang hansi Ipa na ma ki yum hanglabasu ko Mayung khangte atum haipi pani Ato Lucy ipa irujake chak tu thidok lomoko Asi haibadagi Lucy saksang sangduna chak thidok lami Asumna matama so khamba yada adumak haujingki Tha kharagi matongni Mitlubi Thanel gi mamaga nungthil ama bazar da laktuna pot leirami Matam aduda kaithyan fami nupi amana Thanel gi mamada asumna hairi Ibiama Namau se onthok nabu phajakreda Sen na pairiba sakna phajariba Wangang khondana marol ama Ado imau ibema se kabok se imau da hablabani Asumna mitlubi bu thagalaki Pothom phamidogi wahai adu tabada Thanangi mama su harauje Naga namaromdana Thanenbo Lucina mama mapana lauda sakringai koiba puthori Asumna ngahak tholaklaba matungda khulngi lamhang amada ngahak phamduna leirami Ibong nangde wasungangde atam tumina leibani masak phajabagi chawthokpra Isan ai sak phajabra ai di harawe nangna phajai haibdo ai phajai haibagi kainoma pijage mit ushilo Asi hairaga Thaninda manakta hawba pambi amagi mana hektuna Lucy da pirami Che, si jao, ay phasay haibagi. Lucy so, mamit ado pang thoraklaga yenglami. Matam aduda, una oiramba aduda, Lucy do kananok thori. Ibong, kari rasidi. Sibu saba yabra ne. Isan, yabani chasilo, yam hawbani. Ibong na nusi na pibiba se, chathok papa mo ye. Aduna ko, thamjinge. Asumna.
Wakal manglaba Taninbo Karada Oirasu Paganaba, Lushina Honazay. Numit Kayasu Hausen Cray, Adobo Taninde, Haukiba Taudo Mingsing Kidre. Madam Asida, Lushina Taninbo Nushire. Namito, Nomizing Nomini. Lucy, Church Nabaloshili. Adogo Wakanda so Asumna Kanjay. Nasi Aina, Search Set Bada. Ibung Sibo, Busira. Haida, Burage. Aduga, Sembiba Mapudako. Ibung Bupahan Bio Haina Nizage. Asi kana loisan basulay rami, aduga Tanin Bukaujari. Ipung! Ho, Ipung ta bro! Tanin sutara duna changli. Isan, kari habano. Ipung, ngasi di sante oipane. Aduna ko, church ta chalusi ko Ipung. Asi haiduna Tanin bulusina church ta puri. Nangthangi matam khara haujing kibaga, church ta gi amuk halaklami. Matam madada, kul adugi nupa pakang amana asam na hairi. Oi, Lucy! Nang amuk tangay ko. Kira atong. Lucy, ay, kung sige ko ay tiki shell pa iba misag to. Ay atong ni ko. Aduga ni ko. Atong ni yata ba tabak ti. Kanaan na siya tao pa yaroy. Masi, nang kangwa na tra. Nakakausik leminary pa na pato nang gikanara. Ha? Ay so asam yeng to na laipi pa ni ko. Atong shower pa di. Afa ba oray kao ko no. Ngasi atong na hay pa say. Masina nang kiko, ahan pa warning oy pa ne. Asi hayraga, usita ba mining ama Tanin ama dilaw sida yung lam naga chaki. Kaya para, asak nung si pakhang taba si. Kang ginabi mayam se, manang ang pagi maong ta, Ipong, laos dala sa yamda. Nakal amaramda, may lubidi, hausik so, Tanin halakini kana, adumag, asyat pa pirip kaloy na nalayri. May lubi, miss na animag, pirang ihaw, tamoy kay na asum na kapjari. Tatoan, nahaglaglaroy dro. Nahagpungay bada, isa pang basok tari. Nang kaubit na, lahay sa irik nga iba ko. Ngasi ipaw ba, ikaw lang labapansina, tatoan mo nga iriye. Nahang na ibo, kaya gitatong to na Chalibano. Ipam da, tato, nakinog si inik kiktaw bawali eh. Nangamugtalag ko, tato, nangamugtalag ko. Tanja ado da, tanan gi mamaso, mitlubi gi managta changlak to na asum na hayri. Mitlubi, iyari kablano. Imaw ki awaba uraga. Imagi tamoy se. Pubang ngamden he. Imaw ki nungay ba. Haraw ba uraga. Imagi kahira ba tamoy se. Pothari ba nine. Imaw na hay kibaday. Isa Tanin. Amok ay ko'y ginagta halakin ihay na. Imaw na wasa ba do. Taybang mapuna ubira ba di. Soy da nalakan eh. Mama oy bi ay ki ipamda. Isa do. Patta ba tokre. Awa ba tare hay bagi. Kudam lakte. Asi hayraga mitlubi bukon sinbirami. Amaramda mitlubi gi yumdani. Mitlubi gi mamagi mamanabi amagi machaga. Mitlubi ga lohong na bagi wafam hawdok na rami. Imanabiya. Nangi na sa napado so, Dr. Tambaloy haibaday. Iyaga isa napiga sakhang na hanaba daw si. Ngasi di tiyengkre. Aduna niya hayeng do ngan na lao. Nasa isa sakhang na hansi. Imanabiya hoy yaye lakthok sungay reda na. Aduna sa napidi ude. Mabu kaday de sakibagi. Imaw do masak uningi ni he. Namaw do office at kiye. Halagpaga niya ay napaw si hayrage. Ado di imanabiya ay suhan na ba tawrage. Ado, hayeng din niya. Office ka sa lura no hayo ko imaw do. Ay so niya, isa doktor galake. Chalage ko. Mitlubigi mamadi haraw jarami. Maya afaba ama pange hay na. Dari bro, imagi mangan. Among da thawla unin ang bo. Kaidarogi ma, nasabo ko bibabo. Atay nate. Nasan gi maram nida. Imo,
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯐꯖꯃꯟꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯕꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯟꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯆꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯆꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯉꯥꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯥꯅꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯆꯟꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ 이베마 이마는 나학보 거우루 하이나 락리바네 아도 염당 하약 짤루시 로실로로 따서 가리기니 하이게 아이 거우리바데 이마수 타박 사키 아도 따서 하잉 아육 락자라게 이마수 레이데 하이람다나 잣바도 수능하이드레 호이 아도데 아육도 소이데나 라오고 이붕수 짤라게 호이 따서 अमरोमदा थानिन लुसीगा साक्संगदा नोंदांगी चाक थोंगलमी हौजिकति थानिन अनौबा संसार अमदे हिंगली हाइबदुनी इसन कईगिनो नोइना चाक ngana थोंगलिसे अइदी चाक ngana चाबसे पुक्थलु यादे इबों नांगसिदि याम पांगी हे चाक ngana थोंगलबदि ngana चारे ngana सु तुमे थबक लेरसु ngana अदुम चटपा यादुइनि इबों अदो इचन नंगा वरी साबसे आई कोकसे हेक्ता ngawgi tawi karigino sibo ibong adubura ai nusidabagi ai khonjal se ko taningdabagi ne tancha aduda lusigi mama mapasu lawdagi helei aduga imungda changlei ipagi lusia chak loirabra kari mathe loibra loidriye ipa mathente pan oina thongke hoi isana haukani khanbado dum thongjilo अदो पान थोंगलबदि हाउत्रबसो अदुम चंगबनिने असि हाइरगा मखोइ नोकमिने अदो इपुंगो नहाक्तिना साय आमदा फगले अदो इपुंगो अइखोइदा लेबसिबु नुंगाइतब्राने नुंगाइयेबा अदो इबा नोइसे अइगा पिकलिंगैदगी लेमिनरकब्रा अस अइको ngawai खनुदा ये नुपा मचा तुमना खन कनुको अइखोइसु नंका अमतनिने अहेनबा खन कनुने नंगपो अदुगी शरुकपुदिको नचनगा चाक हाउरा थोंमिनरोको असि हाइरमलगा थोखिरमी मथंगी नमेनि मिलोबी चाक ngana थोंगलबा मतुंगदा थाननगी ममादा असुमना हाइरमी इमा ngasidi ei yumdang hak chalokige ngarang ta chawlaktuna ngahakta la hairami ado ima lamna chathokanu ko ei thuna lake hoi chaluro अदो नंगबो इमागी दा लैबसे मीना लाना उखिबा तारे अदुना मरक ओइना इमागी दा लाकपना फरोइद्रो इमा अयुमसदा लैगनी अय अतोपदा चनिंगदे अइना थासे तातोन लाखिनी इमा तातोन इबो नयुमदा चलो हाइदि फाउंबा चलो ये इमा अदो इमा अयमुक्ता चलोखिगे असी हाइरमगा मिलोबी मयुमदा लाई मयुम हेक यौबगा ममाना मिलोबीबो ममागी कादा कौसिंदुना असुमना हाइरमी इमागी बेमा ngasidi ima nangonda punsigi oiba arubu wafam khara haiki nahak munna khaluko imagi wafam se nahak na saubu se yaroi
नुपी अखोगी पुंसी खोंगचसे यामना लुबनिदो इमा करी वाफमनो यामना लुरमगदोब माले इमागिदो लुई यामना लुई तारो इमा हाइगे नहाकसे इमागिदी पुनमकने नहाकी अवाबा नुंगाइतबा इमासु लोइना खंगी अदुबु इमाना हाइबदो अखोई नुपीनी अखोगी खोंथांग यामना लुबनी येंगो नहाक हौजिक लैसाबिनी मौ नते यमनाक सागैसु ओलुद्री अदुगा नहाकना थानिल होइदा लैरक्लिबसे कुइरे इमासु मोगी खनबदा यामना नुंगाइते अदुबु इसा कौबनिना नहाकी तुंगिसु खनदबा यादेदो इमा होइदी असुम अहन ओइरकनी अदुना नखोइगी चपचाबा मफम अमा खंगदबा यादबनी मरम अदुना नहाकबु अहिगी इमानबी अमना ममा ओइजरगेना हाइरी मदुदा इमानसु होई हाइना याथोख्रे ngasi nangbu yengba lakani hairi nupado su doctor ni hayengwai isana leirubada awatpa amata leiroidabani aduna imana hainingbadi imagi wafamse hitokpa tawganu ko imagi mitlubiya ima karino imana takpiri basibo ai kanagumba amataga yumpan minaba ngamloye ima ai ki taton soidana lakhiniye ai taton ngai khiniye ima इबेमा नंगबु मागी वाखन काउथोक्लोने होय इमा सुनुंगाइते अदुबु पुंसीसे तराइना सुलौगनो इमा वायमना हाइनिंगदे इमाना हाइरिबसे नहाकी तुंगिनी यादबसु यारोय मिलोबे थमोय काइना कपना असुमना हाइरे इमा वाफमदो थमले इमाना वाफमदो नचाना मांगजौना ताकपिरंबा कैदौके इमा आई हौजे अंगांगमक्सु नते आईगी अपam पामदसु खरी अमता हंगबिरमदे इमा आई ngमोय नचाना हाइरिबसि याबियो इमा आई तातो नतबा नुपादा आईगी नुसिबा पिबा ngamloye इमा इबेमा इमाना हाइरिबसे मुन्ना खलो मसे तुंगिनी अमदे नहाकी पुंसिगिनी असि हाइरमलगा ममादो थोखिरमी मिलोबिदे ममागी वाहिदो तारबदा थमोइदा मचिन तुम्बा ताना थिनबगुम चैना फाउजे तांजा अदुदा मनामा चंगलक्तुना मिलुबीबु थेमजिनबिरी मिलुबी कपकनुसे पुमनामक नहाकी तुंगी याइफनबने नुपी अखोगी पुंसीसे याम लुबनी मीन हेक्ता ngangnakhidoini थानेन्दो हौजिक लेबा ओइरबदी वासे खन्नबा याबने अदुबु मा हौजिक मफम कदादे लेरी नत्रगा अवाफमदा ताखरबरा मरी मखों खंगबसु नते से कपकनो नहाक पिकता पिकलिबा अंगांग मक्सु नते नंगसु खलो नहाकना तौरिबदो चुमलिबरा हाइबा इनामा आई तातोनबु यामना नुसिये इनामा आई तातोनबु मिकुप अमता कौथोकपा ngमोये आईगी नुसिबदी तातोन खक्तनी इनामा असी हाइरगा मनमदा कोंदुना कपचै कैहाकी मतुंग मिलुबीबो येंबा लाक्लमी इमानबी कैनो थेंगना लाक्लिबसिबो इयादी यावरक्लबरा लाओ लाओ इमुंगदा चंगसी असमना इमुंगदा चंगलक्तुना अहन मसन वरी सानरी ममाना मिलुबीबुसु कौथोक्तुना ममानबीगी मचादुगा सखंग मखंगना हल्ली इमानबिया इमौसिदी ओंथोक्ना फजख्रेदा लाइगी मसा फाउबा इमौगी फजबसिगुम फजरमगनी थाजदेबो इमौना इमागीदा लैरबदिने इमासे पोकपगी महियाले खल्लगदौरिबनिने अदमना वरी वताई ngihak तौरबा मतुंगदा मयामदो अमुक काइनखिरमी असुमना नमित खरदी थाननगेदा लैजगे हाइरमी ममा होइनसो अयाबा पिरमी नौमगी नमिनी मिलुबी नोंथिल अदुदा कन्ना तुमली मतम अदुदा मिलुबीगी मंगलांदा थानिन उरमी तातोन कहिनो थोंगादुदा लेप्तुना लैरिबदुबो आई तातोन बुलाकपा ngairibani तातोन मिलुबी हौजिकती आइबु ngaibगी मतमदो लोइख्रे
Nahak hauzik migi oikragadabi nupine. Imagi apamadu kahenganuko. Ipa imagi yathangdi laigi yathanggumbane. Maram aduna imagi apambado nahaknasu ningba thunghaloko. Aishu chalake. Milubi manglana duda kapna asumna hairi. Taton ngai khuo. Nang zakhinuo. Ai nang manusiye. Taton se ai wasa tabiyo. Ai taton na taban pa amata nusiba ngamoy. Taton nang ai bathadok tu na zakhinuo. Taton Milubi na manglanda taton sakhino haiba wahai asi taibang phauna kanna lauraklami. Matam aduda thanangi mamasu Milubi gi manakta changlaktuna wakhal tanaba haudoklami. Milubi mamit singlabada akoibada koina yengjai. Adubu uningba saktam adudi uba phangjaramde. Matam aduda mon adu konduna taton haina kauduna kapjai. Asumna hausin khibana thamuk hausin khre. Madam asida Mitlubidi luhongbagi matam lepna khirami. Mitlubi diary adu konduna asumna Taton nang yam phatte. Aigi awaba itausi yengba ngamlibra. Chahi kaya thamoy nungda latkiba nang aigi nungsibani ko. Waraba mikupsida Taton lady hain hairo. Aigi awaba polam se thangdabiyo Taton. Ai hojiksu Taton mo kaudriye. Nahakte aigi punsigi wari kayagi haurakphamne Taton. Aibu imana migi imungda thazakre. Aibu lauba lao Taton. Ai aware sining labasu nahaki saktamdi uraga sininge Taton. Nangau pi mahaksu magi kaulang ba koki badai. Adaga igidi kokan biharoidro. Ai aware. Mitlubi gi awaba thamoy kaiba matausida yungi mioisu thamoy puba ngamjade. Makhoisu khanglibani Mitlubi na thanenbo kayam nungsi haibasi. Adubo mioibagi laibakni kanana semdokpa ngamgani. Asumna lairakpana lohongbagi namit adusu yorami. Lohonggadawbu namit adugi ayukta Mitlubi na diary ado lauthoktuna asumna irami. Taton ahigi punsina atopada pithokrabasu thamoida takraba Taton gi nuksigi saktam sidi mapok khuding mutlaroi ko. Punsigi anowa chebang khuding nang aigi nuksi warina Tena khuding ige khanjaroi. Adubu mai kai khangdaba akanba sahum amana thamoy ani machoi tare ko. Taton aroibo oina wahi amatanga haisake. Ai migi oirabasu aigi nungsibadi Taton ta pithokrabani ko. Handang mapoksida thongnadrabasu matang mapoktadi thongnaba oisiko. Aina atopaga leiminarasu aigi chimbal asida kanagumba amatada amuk hana nungsi haikraroi. Taton nahak yaudrabada aigi nungsibasu loire. Ichinsina kana amatada nungsi haikraroi. Nungsi lambida kongthang kairabi nahaki Mitlubi. Asumna diary aduda iduna thamlami. Iba hekloibaga Mitlubi mamai adu upsinduna kapchari. Tanja aduda thanangi mama changlaktuna asumna hairi. Imagi bema se imada yengo ima wa haike. Mitlubi su hawgalaktuna thanangi mamada konsenjai. Ibema
adumna tawba haunade. Ngasise isagidi anawbu mapok amagumbani. Harawgadaba numisida kapata hoide. Nongdamba magi lilani. Masida aikhoi masan warawnabsu tahoide. Imaude haiba inbini. Nahaki nungaiba adu uraga imasu pelage. Asi hairam laga thanalgi mama ado thamoi puba ngamdana kapchai. Adubu matam manade kanabusu ngaidabana haujikti mitlubigi bor oigadoriba nupadusu mitlubigi thongal yoraklami. Asumna lohongbagi thoram ado chawna pangthoki. Nupa mayumdai lakpa atang-atangba gari amadi miya marakta mitlubi mayum thadoklam. Lamlanba magi makanda thangjabi uri oiki. Asumna matam khara haujingkhraba matungni Lucy amadi Thanen mahausagumna koiba tholaki. Lucy amadi Thanen achikpa mafam amada wari saduna leiri. Ibong ngasidi ai krino ma haipike. Ko ibong. Ahoy, kaino hek kayoy jan. Ibong ai ngasidi Ibungbo yamna nungsiye. Ibungna aigi thamoyse masu sangbikre. Ai ibungbo kawba ngamde. Isan, adudi karigino. Nungsiyo. Aisu ichanbo yamna nungsiye. Ado ichan, ai nanga wari sabase kok hekta ngawre. Ibung, krisi tawrayda. Ai laybaside. Ibunggi khongthang khudingda aina innaganiye. Ai nangba nungsiye ibung. Lucy ay nang bunungsi haiba wahay ase hanjin tarubadagi Thanen mako adu pairam naga laimaida longna tarami. Matam maduda Lucy na Thanen bo kari tawre ibung haina masa nomduna wakhal tana bo hotnajai. Matam maduda khondugi atungso makoigi manakta sanglaktuna atungna Lucy bo makhut paiduna jingthoi. Oi, kri tawbra? Nupa sigi masada tap paibade. Nang bo oktabira napa chopiro khallasigi atung leibasi nang khangdabra ngasidi nang bugo aigi oigani mathong marum khangdaba napa sisu ko ain happy gani adu kalasi nang ti atung gine atung aigini ko adum na tawbi gano ibong se aina yamna nusibani atung ebana jan mani khanbiyo ni atung kuri haiba ichan ha Ai ki chen oine khanpiyo haiba. Nongningi nangki wahai sidigo. Taningte. Ai ne khankiba khodengo. Ngasi phauda atungna tawkhidana tokte. Nupa se hingtuna leirapati. Ai ki lambida problem yamna lakani. Aduna ngasidinego. Magi. Asi hairaga atung thang macha ama satoraktuna makok ngauduna leimaida tariba Thanengi mabukta thangduna thilami. Aduga Lucy buna chingduna puri. Matam aduda Lucy gi mama mapaso waman kibana yum halasi hainabadagi nganna halaki. Adubo laibok phabana Lucy gi mama mapana atunga Lucy ga lambida thengnarami. Hoi adung krida nang nei cha Lucy gi makhut paiduna chingbade nang kri pambra. Oi kri haiba ai si atung ni khangtabra. Lucy sei ai ki atung ki ne ai ki Lucy bu ai na pu bane kri gei bu thingbre ne. Oi adung nang sa on bra Lucy da thadu ne na trabadi ko khulta na ba laukani nang busu tang thogani atung ai na ki pa khulsi da kana su leitabare launing asu lau kri su gaide. Asi hairaga Lucy bu singdana makhata na puba hauki. Matam aduda Lucy gi mapana atungi manakta changsinduna khupakna tharami. Matam aduda atungna amuk Lucy gi mapabu khupakna thai. Adumna tawnaribadu ubadagi Lucy gi mamana khonjal kana lauri. Khonja mayam mi hatle kana leibra mi hatle. Wahai asi hanjin laubadagi khonja mayam su taraduna chenthongnare. Lucy haujikta da Thanen bu ningsinglei. Khudak aduda Thanen gi manakta changlei. Ibong kri tawbra mitse pango nang kri su tawrei ni ibong se kino ma tawrei ni. Tanja aduda khonja mayam so Thanen gi manakta changlei. Khudak aduda khonna dogi miyamna Thanen bo hospital da puna bo hotnari.
khunja napa amana asumna hairi. Lucy, nang silo shiluro. Napa si hospital da pudrabadi awaba soidina takani ne. Ipong, ay loisiloroi, yarani. Adudi ay gari lorake, leramuko. Ngay haki matong khunja napa khara amadi. Lucy gi mapaga makhoi kharana Thanen bo hospital da puraklami. Chingi lambi oibana lakpada matam khara thenglami. Adabu numit taramdai adawaida hospital yoraklami. Matam aduda doctor napa amana Thanen gi phibam yenglami. Mayam. Hausi anabasi khudong thiningai oidre. Tamthina sokpa haibadu oide pakhat pigano. Doctor andugi wahi taraga Lucy awaba khara kokchai. Namitogi nongdangni Milubi magi mapurabada call tori. Hello. Tamo, kaidore. Hala aroidro. Matam se thengkre. Milubi, ay halakpa yado mandre. Hausita napa ama pukhale. Ado fazana yengnamdaba yarodori. Kayam luba lainano. Iyom sida itomta leiba se nongai te tawbani. Imaga babunga so leiba nate. As nang sidibu ko. Sibu yengdaba yaribo. Nangai da thoklabadi kamai tawne. Hoye ba chumme ba. Ando itomta kisai tawbani. Kino yumda da kadamta laoy. Ada thamage ay kaure. Asumna phone thamnaki. Mathangi numini. Mitlubi magi nupagi manakta thabak amagi damakta mabu kawulaklami. Hospital yorabada magi nupagi romda changlei. Tamo thabak loijibo. Khoita saudo hayeng thabak mafamda chatlani hai. Adugi tamo kang hakta la waire. Oh, ibai chatlani haiba. Hoi hoi chaluse. Ado ay anabado hidak lang thakara sinaruki. Asi hairam laga doctor thokirami. Mitlubiso magi nupana satkibado matungdagi yengduna leirami. Ngahaki matong mitlubido sauning lei. Aina ngasai de hairise thoksa bideba. Ngasai deibo kari torino habanida. Asi khanna mitlubido magi nupana changkriba romadada masu sanglei. Nakhoi wakhal tarni ko. Mahak se tongan balina amasu yauri. Mahaki brain asi mapangan su yamna soli. Adana aina iriba hidak singsa bijaba kaubigano. Fare fare. Adade ai chalukige. Hore namu thenarasiko. Asi hairam laga tholakpada Milubido sauna leptun leibadu urami. Milubi yari chalase. Somda yadabagineba saunuse. Adamna makhoi thokirami. Namidang wairamgi matamni Thanen anaba ado khara phagatlami. Matam maduda Lucy Thanin na hipliba phamung aduda tumduna leiri. Thanin na yawalakpada Lucy gi makhuta thenglami. Matam maduda Lucy mikap tholaktuna Thanin da yenglei. Thanil anaba do khangzilaga ising thakninge. Matam maduda Lucy na Thanin da ising pirami. Ibong se ising sida leire. Ando ibung na thakpada nungairoi. Nasana inpige se ibung. Asum na ising pithakpa loiraba matongda Thanin na Lucy da nangbu kanano haina hanglami. Matam maduda ay Lucy ni ibung haina hairami. Lucy haiba. Aidi Lucy kanano khangdreisan. Aina leisina kadaida. Aduga aigi Milubidi kadai. Matam maduda Lucy makok adu khanba ngamdana ngausei. Ibung krira ibung na haibado. Aidi koksing ngawrini. Ando ibung na hausik leiriba mafam sidi hospital oibani. Ibung se sokpadagi mafam sida layingba. Thanin hausik tada haukiba kayado ningsinglei. Adubu masangam daba maramna hawalaga chatpasungam jade. Nong ninigi matongni Doctor amadi Thanin wari sanari. Marup hausik ti marup se yumda hanba yarani. Kaisinu sa thiningai oidreda. Ado marup ki mingdi kari kaubage. Doctor, aigi ming Thanin kause. Oh, maitei oireko. Aidi chingmi malure. Ado marup Thanin yum yaubaga akanba thabak subu yadego. Tha kharagi matungda subiyo. Tanja aduda Mitlubigi call ai. Hello. Tamo, yumda lakiroidro. Office fauda thinbiyo. Aigi gari to yakidre. As ay yakiroi. Ado nangoy na ngahak sida laodana. Aduwa thilage. Hoy tamo.
अदुदि आई लागे अमरम द लुसी सो थाननगी मनक चंगले डॉक्टर इबुंग से कृषि तवरई को तवरई इसन महकपु नुसीबिबा थवाई यावना अहिंग नुंथिल पोथादा होटनाबदुना हौजिति महागसे करिसु तवरई मरु थानिल नहाकिदमक यामना वारबनी इसनसे अदम नंग हेल अवा नुंगाई वारी सारिंगै थोंसिनदगी मिलुबिना कौजरी तमो अयोरे ओ चंगो चलसे वारी याक सारंबनिदा अदुदि डॉक्टर अखोइसु युमदा हन्नबा तवरके होय फरे अदुदि युमदा मु मतम खरा पोथारो को मरु थानिल अमुका होय फरे अदुदि युमदा मु मतम खरा पोथारो को मरु थानिल मिलुबि ngasai थौसारुदबनी थानिन हाइना मपुरोइबना पनखिबा अदुदा हाइफे चेप्थरगा येंगलुइ मतम अदुदा थानिन ओइरमखि मिलुबि मसा पुंबा तुसुंखिबा खंगौदे मिलुबि मिसना अनिदो पिरांग इहौरखि अदुबु उखिनि खनबदा इहौरकलिबा पिरांग अदो तैथोक्तुना मपानदा थोक्तुना कपलगा लैखि असमना थानिन थोख्रबदा मिलुबिदा मागी नुपाना कौरे अदुबु मिलुबिदि लेरमदे खोइदम चक्रजानो मसी नुपीसिगी सौसिदेबा असि खन्ना मिलुबि बुकाइदे लैगे हाइना थिरे अदुबु मिलुबिदि मपुरोइबगी गारी मनुंगदा थेंबिनबा कना याउद्रबा अमगुम मथमोइ पेना कपजरी मिलुबि से नंबु कोइदरोगे तामो सोइख्रेबा मतुंगदि नंगना हाइबगने हेक्ता लागे से साउरनोबा तामो लांजरेबा तामो ऐ साउदी ऐ ऑफिस चलरगे युमदा हलसे असुमना मखोइ अनि मयुमदा हलखि अदुगी मतोंग मिलुबिना हौखिबा वारी पुंबा मागी नुपादा लिरमी हौजिकते मागी नुपादुसो पुमनामक खंगलबदा थमोइ यामना काइरमी मिलुबि अदुगा करिगी नहाकना लोसिन्दुना थमलिबनो नहाकना वारीदु लिरमलबदे ऐ कयादा नुंगाइरमगने मरुपतुना इबु खंख्रगा कयाम वारगने अदुबु पुमनामक हौख्रे लाइबकिनि खलसे अदुगने हयेंसे मयुमदा चलसे ngasidi thengkhre मिलुबिसु हाइरिबदो होय हाइना मंगा अदु नोमी नमितोगी नमिदांग वाइरमगी मतमनि थानिनना लुसी अमदि लुसीगी मपा अदुगा खुंजा खरदुगा थानिनगी मयुमदा लाकमिनरमी ममासु पुखरीदगी इसिंग सोकलुगे थोलकपदा थोंगानदा चंगलकलिबा मयामदु उरमी कना कनानो खना लेरिंगै थानिना कौरी इमा इमा ऐ थानिने नजरलै इमा मखुत्ता पाइरिबा सनाबुल अदो लेमाइदा थाददुना मचागी मनाक्ता चले अदुगा थमोइ पेना कपलदुना इमागी बुंगो इमागी थानि नंग नहान मखै इमाबु थादोगलगा नंग कदाइदा चलुरिबनो इमा कपकनुसे पुमनामकना चाना लानबने इमाबु अमुखना वहलरोय इमा नचागी पुनसिसे तु मायामसिना कनबिरकपने अदो इमा लाओ इमुंग चंगलसे असुमना इमुंगदा मयाम अदो हराउना वारी सादुना ले लुसीना थाननगी ममादा असुमना हाइरि इमा अहिदे इमा उबसे यामना नुंगाइबने यामनासु हराउबने अदो इमा ngasidi ipungsiko ningai amna tawbane लुसीना थानिनिंगाइ तवी हाइरिबसे कपि हाइरिबनी अदो इमा ngasidi इमा की इपुंगा अमुक थिंगनबसे यामना नुंगाइ मतम अदुदा लुसीगी मपाना असुमना हाइरि इपागी लुसी कानथे ngasidigo अखोइ मयाम हाउप अमा चासिने यामना थेंगबसु नते ऐ nga लैपिगे अदुगा को अखोइ पुना चासिने थमोइ काइरबा ममा अदो लुसी अमदी मपागी वहाइदा तारगा नोकचै असमना नमित असिसो मखोइ चाकचरा अहाउबा अमा चारगा पोथानरमी मथंगी अयुकनि मी कना हवनद्रिङै मिलुबि हवलदुना इरुजरमी पुमनमक लोइरबा मतुंगदा मफी मरो लोइसलि मपुरोइबसु हौदोक्तुना इरुनबा हाइरमी मपुरोइबसु हाइरिबदो यारमी मपुरोइबना इरुबा संख्रिङै मिलुबि मागी डायरी अदु पुथोक्लगा असुमना इजै तातो
nang yam phate ai bu wahale ado taton nak ai mudi waroganu ko napi gi mapo oirubana ima ipa gi wahi gi wang lan bangam dabana ngasi di ai yumnak sagai hongki bane ngasi so taton budi nuksiri mapo asima gi mutlarai nongko biga pangkha oiraba ai gi punsi se ngasi di ikaw lang ba kokjare matam kaya ai taton bu halak ba wana ngai jarami hai basa kau bi anu ko anu ga mi kup sidagi ai gi thamoi gi mapau di ngasi aroi bu aina dari da I do na thamla bane taton ai nang bu nungsi kita ba dinate adabu ngakpiyo lana lokino ko taton amaramda thanan gi mayumdani hawjikti mayam ado amuk chatnaba sem sanarami adabu lusidi yumgi akoibada motliba amadi napi mayam hauribado sengdoktuna leiri madaw ado thanin gi mamana di uribani ipagi lusi nang bu kadai de leibano ai kho iso khunda hanaba tawrsine nama mathanta ngairamani lusi hathu hathu changlaktuna ipa tu ipunggi ingkhol se motman pa adogi sengpane ado ipa ai ipunggi sida adum lehauge nai chatloda ima matom tawa kaniye tu yumgi akoi pase ko yengbiyone ipa thaninde lusigi mataw ubada nusiba su phaujai karigidi phauroi lusina tawkhiba mateng mayamduna tanja adu thongalomda gari ama khamba urami gari aduda mayam ado mamit onsinduna yenglami matam aduda thaninna mitlubi bu urami mitlubi ubada thanin mitlubi gi manaktamna chenge tawrami adubu mamana thaningi khudang adu taphai nate imagi ibungo hawjikti mitlubi yamnak sagai onkre mahaga sangminar liba ase mahaki nupane mitlubi thanangi manak hek yawbaga asumna hairi taton aine mitlubi ne aibu khangrabo mitlubi aine karigi na hakbu kaukthokane hawjikso nangbu kautri mitlubi taton miyoi bai khoi ki punsi se ahong banai ba mahakna ngasidi aisu yumnak sagai honge taton mahangda lepli basa aigi puroi bane thani nupa du da fat yenglei matam aduda mabu layeng biba doctor adu oiramba aduda asumna hairi oh doctor ai khangja hautre pumna mak haukre hawjikti mitlubi sa aigi pukmina ba ichan ni khalage matam pumba isan manungai na thambiu ko doctor marup aingonda doctor haina koi thokpi gano aigi so iran amadi oirabani adubu laibaki ni khalage ngasi dage marup amagum nuksinana hingmina si marup matam aduda thanangi mamana mitlubi bu konduna asumna hairi isadi laibak phabini isagi tawbimal ima kauti manglam gadawba imagi punsi ase isana kanbirakpani ko ngahaki mato mitlubi gi thamoi pothaba ngamlaktre kapningba namasa aduso thak nikle adubu phajillaga aroibo oina thanenda asumna hairi taton hawjik itaton so nungaiba punsi ama oibiu ko aduga taton nahak aranba thabak fattaba wakhan khankanu ko imagi khallaga hingbiu ko se dairi ne ai chalake asi hairam laga mitlubi gari tamna chenki mitlubi chenki badada mapuroi baduso mitlubi gi matungda inaki asumna ngai hak leraba matung lusigi mapana asumna haire ipagi lusi laune chalasine nahak na leining labaso nongma amuk laksine ngasi gidi chasine ipa ai kapakani ko ai ima ke ipungi manakta leheuke ba matam aduda thanangi mamana asumna lusida hairi imagi bema lusi ai na haki babungda haige ko asi hairaga thanangi mamana lusigi mapada
ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤꯅ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯎꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯤꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯍꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯦꯟ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯅꯥ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ, ꯃꯤꯠꯂꯨꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯃꯤꯠꯂꯨꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯈꯞꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯕ? ꯂꯨꯁꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ? ꯁꯦ ꯂꯨꯁꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯀꯥꯔꯟꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯁ, ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯂꯨꯁꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯝꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯅꯀꯣ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁ, ꯃꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯁꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯕꯤꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯤꯠꯂꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯕꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫